juste? Il y a des gens qui reçoivent leur famille, qui viennent de l'étranger. Tout ce qui vient de leur part, c'est acceptable. Mais ce qui n'est pas acceptable, c'est des gens qui ils rôdent autour de la Casbah et ils prennent des touristes. Ils les prennent à partir de la citadelle ou bien de certains hôtels. Et on raconte n'importe quoi. On raconte n'importe quoi. Pensez-vous du tourisme chez l'habitant? Le tourisme chez l'habitant, c'est une question qui est à sa place, oui. Le tourisme chez l'habitant, mais il faut croire que ce n'est pas le Maroc ici. Ce n'est pas les Riyad. L'Algérien est orgueilleux, l'Algérien il est fantasé, comme on dit, il a cette dignité, il a cette... Donc, pour vous servir et s'incliner, ça, il faut l'enlever. Mais l'Algérien, il vous ouvre sa porte. Beaucoup de gens vont m'entendre, et même à l'étranger, ceux qui ont qu'un à l'Algérie. Et c'est des Européens que j'ai reçus. Ils vont vous dire qu'ils ont été reçus chez des familles algériennes et qu'ils sont venus à l'improviste et qu'ils ont bu le café à l'Asr, c'est-à-dire à 16h, qu'ils ont été bien reçus chez eux. Et en passant dans les ruelles, même les enfants leur disent bonjour madame, bonjour monsieur, vous êtes les bienvenus, bonne continuation, et ainsi de suite. Maintenant, pour ce que vous appelez les maisons d'hôtes, une maison d'hôte, c'est pas donné à tout le monde. Notre périple à la Casbah touche bientôt à sa fin et je ne pouvais concevoir cela sans la visite d'un palais ou d'une maison de dignitaires qui font tant rêver. Et c'est celui de Mustapha Pacha qui se trouve juste là derrière moi que je vous invite à découvrir dans un petit moment. Juste avant cela, une autre belle histoire, celle de la famille Hawchin qui a décidé de remettre sur pied la maison familiale, une belle petite douira qui se trouve du côté de la Haute-Casbah, et cela suite à un rêve qu'avait fait la fille du propriétaire de la maison. Je vous invite à suivre ce rêve devenu réalité. Souvent, la maison des grands-parents constitue un repère pour les familles Kasbadji. Avec notre équipe, nous avons fait le déplacement afin de rencontrer la famille Hawchin dans la Haute-Casbah. Cette famille a décidé de reconstruire la maison des grands-parents. Tout cela a démarré à partir d'un rêve. Cette maison a été évacuée dans les années 84. C'est une propriété du grand-père, Allah yarhamou. Il était déjà décédé, il y avait que ma grand-mère qui était vivante et nous les héritiers. 13 années après, aux environs de 96-97, l'idée est venue de ma sœur qui est là, qui habite ici. هذه دار جدي قالوا لي حليها باش تخدميها تسكني فيها كي حليناها كي دخلنا صرناها ينغوين كي دخلت خفت قلت لهم هذه امبوسيبل نخدم رحت لداري بت ليلة النوم هذه نطلع في الدروج هذو اللي تعرفوا كرواروج كومبلي طالعه ملي بديت نطلع وانا غير نصيب غير الدم الكباش مذبوحين سي باس هذيك الطريق ما عجبتنيش كيما جيت خارجه كيما العسكر هنا عندنا جا واحد قال لي على من راكي تحوسي قلت له نحوس على دار جدي امبوسيبل ما صدتهاش قال لي شكون قلت له يقولوا بكري يقولوا بابا مو حنا في القصبه قال لي روحي معايا دخل لي واحد الدروج هذوك دروج بزاف مضيقين ومظلامين قلت له هنا يسكن قال لي روحي ما تخافيش كي تلحقي تصيبي باب عندها الضو طلعت يعني طاش صدت الباب فيها الضو قلت الحمد لله شفت شويه الضو دخلت فيها صيب على السكري واقف قال لي انت راكي تحوسي دار جدك قلت له انا قال لي هاكي المفاتح وهاكي الكوارث يا مدام روحي ما تخافيش دخلت لا بروميير شامبر هذه هي دخلت قعدت خفت راني نشوف الغاشي ما كاش نصيب مرا قاعده في وسط القوس هذا قالت لي بونجور مدام ماشي كاع بالعربيه قلت لها بونجور قالت لي غير سافيك موا ني با بور قعدت قدامها هكا شويه خايفه قالت لي دون موا تا مان قلت
دارت لي الحنه، قالت لي غلقي يدك وروحي تكلي على ربي. ومن بعد نطقت لها خلاص، قالت لي قلت لك المفاتح وكبار وراني درت لك الحنه يحن عليك ربي. والنوض حكيت لهم ملي نحكي لهم لم يقول لي تكلي على ربي وما تخافيش، غير الدار اللي تحييها وتولي تسكنيها. Et c'est là où elle a sollicité mon père, qui était un sage. Nos grands-parents, nos parents, c'était des sages. Je ne vois pas comment on peut faire quelque chose pour cette maison, elle est perdue. Et les gens ils ne parlent pas beaucoup. On regardait comme ça, il s'est retourné, puis il est revenu. نخدم. Nous nous trouvons à l'intérieur du palais Mustapha Pacha qui abrite actuellement le musée de l'enluminure, la miniature et de la calligraphie. Un beau palais qui atteste du savoir-vivre de l'époque. Pour parler un petit peu aussi de la diversité, de la typologie des maisons de la Kasbah, puisqu'il faut savoir que nous sommes passés dans le reportage d'une maison modeste, d'une douira, à un grand palais. Et justement, il faut dire que la Kasbah recèle d'une très grande richesse. Il y a des petites maisons qu'on appelle les douira. Bon, douira, c'est le diminutif, ou si vous voulez encore, c'est le modèle réduit. La maisonnette. C'est le modèle réduit d'une maison. Mais en fait, il y a la différence entre maison et maisonnette et palais. Et il y a aussi des maisons de maître. Parce que les maisons de maître ont presque une ressemblance avec certains palais où on constate par exemple dans ces espaces-là des djeb, c'est-à-dire le bir, le djeb, c'est-à-dire une étuve d'eau, des eaux de pluie qui sont ramassées et que les gens de la maison s'en servent. Il y a le puits d'eau, il y a le hammam, il y a le farnaq, c'est-à-dire le farnaq, c'est, si vous voulez, là où on chauffe le bois pour le hammam et pour l'eau qui alimente la maison dans le besoin. Oui. Et il y a les stables, il y a aussi les stables qui est l'écurie, parce qu'avant, la période ottomane en particulier, les gens circulaient beaucoup sur le cheval. À cheval, et c'est cette raison-là qui a fait que la majorité des palais d'Alger disposent d'un heurtoir au niveau du bas pour ceux qui viennent à pied et d'un autre heurtoir qui est situé en hauteur. Ça, c'est quand le maître de maison reçoit un cavalier. Reçoit un cavalier, justement, il heurte le heurtoir du haut. Je vous invite à aller continuer cette discussion sur la terrasse du palais. Très bien. Allons-y. La Kasbah d'Alger, avec tout ce qu'elle comporte comme héritage, est entretenue aujourd'hui encore par la musique cha'bi qui est née et a évolué en son sein grâce à des virtuoses de la trempe de Cheikh Nadour, Cheikh Boujma Al-Anqis, Haj Mohamed Al-Anqa. Et justement en parlant d'Al-Anqa, nous avons rencontré l'un de ses disciples. Il s'agit de Cheikh Fardjallah qui a bien voulu creuser dans sa mémoire pour nous retrouver les souvenirs du Cha'bi, de la musique Cha'bi au sein même de la Kasbah. Allons-y. Au début du XXe siècle, Alger a vu naître un nouveau mode musical. Il s'agit de la musique cha'bi. Cette musique est devenue en peu de temps un moyen d'expression pour ses habitants. Les artistes ont commencé alors à se produire dans les cafés morts d'Alger. Ainsi, les soirées cha'bi en tant que distraction ont pu remplacer la radio et la télévision. السلام عليكم. اهلا. سلام الحاج. واش راك شيخ؟ لاباس الله يسلمك طول عمرك. جبتوا لنا قلب الحبه يا اخو. هذا شيخ وعليه الكلام. ريحه والديه هذا القصبه. هذا اللي الزلاف تاع العنقه.
الله يبارك. هذا هو كمال فضل الله. ما عرفتكش انت شكون؟ انا ولد مولد باسطوس الله يرحمه. الله يرحمه برحمة الله. الله يرحمه. الله يسلمك. عندي تصويره في الدماء عرسنا حنا كاع بالعنقه. صح كاينه منها. حضرت الليالي ديال الشيخ. عمومي كي نقول لهم شكون هذا يقول لي فلان كمال فضل الله. فلان نعم. فلان بالفلان. نعم. وهما بزاف دربوكه. كاينه الله يرحمه. الله يرحمه. ومازال بركه. هاولي مي ما راحوا الشيوخ مازال شيخ. الله راح العنقه هذا اللي زاف. هذا تقدر تعطيو عليه من بوج مع العنقيس عمر الزاهي الهاشمي قروابي حسن سعيد. الله يرحمه. الله يرحمه برحمة الله. ولا واحد اخرين يا خونا نستناو فيهم ما يروحوا هادو ما خلص الفن. لا مازال يبقى. ايوا واحد والدينا هادو واحد والدينا بعد راح العنقه هم اللي زيلاف ولا هم اللي زياف تاع العنقه خلاصوا. كاين خلاص يكونوا ان شاء الله. الله يسلمك. ان شاء الله يكونوا. الملك عمره ما ان شاء الله. والله غير لاباس يطول عمرك. الله يسلمك. انت راك مليح في والله الصحه غير لاباس. الحمد لله خاطرك كامل بخير. والله غنحمد ربي. الحمد لله. الله يسلمك. السلام عليكم. الشعبين بداو بالشعراء خاطر لو كان ما كانش الكلام ما يكونش هو الصح كامل الكلام. الشعراء كلهم خارجين من الزاويه، والزاويه ذاك الوقت كانت فيها الذكر، يقراوا القران، يجودوا القران، يتعلموا التجويد تاع القران، يتعلموا فيها التفسير ديال القران، التوحيد. من هذه خرجوا شعراء الناس اللي كتبت في المنحون في الفن الشعبي هذا، خاطرش كله مدح، الفن الشعبي كله مدح. أحب لقاء الأحباب في كل ساعة لأن لي. والصيغة حتى الصيغة تاع الفن تاع الموسيقى الصيغة خارجة هكذاك، خارجة بالحال، ماهيش يحب يقول مكومبوزيها بالموسيقى ولا جايه هكذاك. كي جاو الناس دخلوا الموسيقى، الناس من الاولين منهم الناظور واللي قبلوا، الناس اللي كانوا نظموا قصايد ونظموا هذه الانصرافات اللي كاين في الاله في المدح كامل الناس اهم الناس علماء. ناخذوا مثلا سيدي بن علي هذا اللي قلنا عليه خلاه شاعر، كاين شيخ بن يوسف، كاين شيخ الكبابطي، هادو كامل الائمه وخلاو الشعر. من جاك مضي ومزاغد، من جاك مضي ومزاغد، يمشي فرحان زايد، اتسحل بيدك الشيوخ اللي لحقتها اليوم لا لحقتها الحاج محمد، هو باباها، هو الكاردينال تاع الفن الشعبي، هو اللي طوروا، هو اللي سقموا، هو اللي ستفوا. يحب يقول الشاعر دار له شيء زمان كان المداح يمدح برك، كان ما كانش الاله، يحكم الدف ويبدا يقول غير الكلام بلا موسيقى لا والو. كانوا غير يقولوا الكلام كما كانوا يقولوا زمان قوالين هكذا. اما ذاك بعد الناظور وبعد اللي قبلوا كانوا الناس اللي كانوا يسنتروا شويه يديروا الموسيقى، زاد الحاج محمد زاد ديفلوبا هذا الشيء هذا بالموسيقى، ودخل الالات واحد اخرين، دخل الات جدد، دخل كيما البيانو، دخل كيما نقولوا حنا الدربوكه زمان ما كانش الدربوكه، كان الدف. ياك سكران بالهوى حال ومعدوم، تخبي الليلي مع نهاري بالتخمار، من خمر الحب ليس من خمر المعصوم، اللي حالو بحال حالي راه يعدل، حتى لي مضاعضة لا يقبض له شوف. عساك انا اللي نكويت بحسن الحب. المقام ديال سيدي بن علي رحمه الله عالم جليل، كما العلماء الاخرين كما سيدي عبد الله، كما سيدي بوقدور، كما سيدي رمضان، هذو كامل علماء اجله.
خلى قنا قصايد عنده معلقة قنا مع التراث، خلى قصايد، خلى رهاوي، خلى كلام اللي راهو يخدموا اليوم في الأندلسي ولا في الشعبي. انتي كنز الكنوز حق في كل رموز، كنزك عن كل كنز فايز بن فازا. بدك نحكي على منفاق البن ذي المركوز، وجبين مثل الهلال وغرتك مي حازة، الحاجبين الرقان الرخت ما مضى وجعلته تاريخ، الشيخ نرحم عليه نساخو، بالألفاظ الرايقة والمنسوخ نسيخ، بالألفاظ الرايقة والمنسوخ نسيخ، بيدق قد الفيال ودهات الرخاخو، عليه دارت الصفرة بحبار وشيخ. De nombreux interprètes ont émergé à l'époque à partir de cette attraction culturelle. L'Hachmi Garwabi, Amar Zahi, Boujma Al-Anqis, Dahma Al-Harashi et bien d'autres ont fait de la musique shabi ce qu'elle est aujourd'hui. البدن يفوت في الجرسم وشعر كل نكاسيها، يا اهل الهوى راحت مسلم روحي بنات واش دواها. ربو تاج الملاح فيا يحييني غير بالسلام.